waletha inkosi esihlalweni uyazi lezo. Ngo-1990 la eBoyboy ezivele ku-March isabatha lesithathu la kuphethe khona umfundisi nangeduze kwami umkani ithi inyanga yezulu la ngimi khona la ngo-1906 ingilozi yayila la eningizimu ifake umjiva oluhlaza njengotshani iphethe inkemba mawushaya ibalo ke inyanga yezulu ngo-1906 ngoMarch yayikhona yini yayingazalwa yayingamabikho emhlabeni uthi ngo-1906 la kwafika ingilozi la shaya ibalo kuzobona ukuthi ushembe uNkulunkulu mawushaya ibalo ingakho-ke awubona umhlalo kaMarch lo angisho kuphumule nje oba njengomfundisi umhlalo kaShembe lo oba ngenyanga kaMarch awubona umhlalo kaMarch umashanawo umhlangano umhlalo kaShembe lo ongale nyanga kaMarch uthi ungalezinde uthi kwakuMarch ingilozi ifika la ngangikhona ngosikhathi ngasingumfundisi la nje eBoyboy ezivele ngase ngibhala phansi lo ngenza ukuthi ngesikhathi esizayo bese ngiyadoza ngokubeka etafuleni ivese ngidonsela lesibili ku208 lithi bophelile isikulo esingabafundisi isikulo ibandla lenyanga yezulu ibandla lonyazo phambi kwethu amen isho njalo inkosi ulangaziphuma lesikode lithi okhalelo lami angitholi muntu kodwa ngazi kumfowethu lo usho nje angazi kumfowethu lona na useyobona ke njengamanje zehla ngoholoko maphi endlini yenyanga yezulu uma wena ke udunga amanzi ngasehla uzosuka kanjani lelivesi kupheli kumnyama usho sibele emumva lapha yana engomeni zeyinkolo labethi khona izizwe eziningi zisebumnyameni zisendleleni embi eya engufeni utasibele lapho manje ngeke sibuyele lapho uyabona njengamanje ibandla esikhulu eliholwa unyazi lwezulu inguqunguqu umhlaba uyaphenduka obheka ekukuze imfundo ephakeme uthi ngeke waficini ama-students angaphansi konyazi lwezulu eKZN yonke neGoli lonke leMpumalanga yonke njengamanje sibheke ezansi sosifike phansi e-University of Western Cape sesongena phakathi e-UCT leli bandla libheke phambili wena ake ngisho lokhu kodwa kubuhlungu
uma kuleli bandla kwezinto embi kunethuna likhona aligcwali wazi into embi ushamba ukukhomba kulona bese kuvala bese kuphula nje bese kudaba phambili kuthiwa ngibongela uJehova ngoba ilungile usakuhlezi phakade Nkosi useningizwile